Charilamni bongshibari wo juda political khlai tongnai rok Tipra Motha phaika 203 family ni 674 voters hinke borongno lamshoka TTADC ni CM Purnachandra Jamatia te MDC Uma Shankar Deborma te Junal Chairman Sharon Deborma hinke hadesang mangpili nainaleno Bangsi bariwo sing phaika joining program rok jotno saima khana joining program o 203 family 674 voter phaika sing bobagrani angoi te Tipra Mothani angoi jotno lamsabu te buje tabok sujura bobagrani loge phainai hनै kha songoi tongnai takhok tei bukhuk songnambo kobok mungnarago jai jaike one sogoi daiti phaiwi chini greater Tipraland movement no success khaithanigo nirokbo loge rophainani bagoi teibo je chini worker tongnai rok bahai no tabok or tongnai rok jotno sakthar laijak boronobo borono kobogoi tobo mani bagoi hambai tini phaika BJP IPF tei CPM ni teibo phainai bwskango ruling ni BJP ni rok teibo phainai ni bagoi tayarangoi tongo belai kha tongthoka tini omahai program sung bwskango teibo khainai tani hinke lukurok jotno tabo khasrang laijak bobagrano logerona ni bagoi logeroi greater Tipraland chobano teibo ragrona ni bagoi phaiwi tongbai borono bo phaimani bagoi belai tongthoka tini no sab an logeo tongo chini honorable o Amchaini MDC boromgana Uma Shankar Deborma tei boromgana jotoro media rokna hambai tini bo Bongshibari ADC village Charilam Bidhan Sabha Kendra tini kaisa oro joining program wngkha oro tini total 203 family ni 677 voter total chini thanchani mario bobagarani je Tipra Motha oro phai borok sungbai yakrom phaikya chini logio phaikya bobagarani logi na hani borok phaikya oro tini 203 family ni bere chini Tipra sa bosongni badeno chini mugli bosong lat sumurani abo Charilam Bidhan Sabha Kendra no klayo oroni total 15 family ni 37 voter borok bo tini bobagrani je thanchani mario borok sungbai baksa yapiri baksa ke senani bagai khorang thancha ke senani bagai borok phaikya o pandao tini phai manjak phaikya chini ADC hapangni borom ganang honorable CM Charifang adong okara borom ganang Purnachandra Jamatia tei tongo ani colleagues phayung borom MDC borom ganang Debojit Tipra tei Tipra Mothani chini samung khalanjai borom ganang Buddha borom ganang Manov borom ganang Pandulal tei manjaka chini subjonal chairman borom ganang Suron tei chini buri Mothani jagoi tongkho lama mayang jagoi tongkho borok na ang koin honai norok dakti khalanjai o thanchani mario phainai bobagrano logir phainani bagai hambai Bongshibari gaw panchayat tini program te lari simurani je chini mugli rok belai ke advance ga bunchai sikang borok sijak borok ni je manai rok no nukhnano tini or chno yaparmani kintu borok tini kwbangma party bai toljagoi phaimani bisingo phano borok tini chini maharaja no hamjagoi tini sono thanchani mario borok tini jora rok phaimani bagai belai ke bongna hamai maro borok te phainai asa khayo sing o thanchani mario chini lali simulani chini mugli rokno chini takhok rokno borokno teibo sing bo borok baksa sing tini khatinai borok bahya khatinai ke borok kubunyo tui phaiman bagai bongni bagai sing theironai tai chini media rokni bising tibo borok je asuk jora kona che nanai che tisai tongwan bagai bongni kubunyo sing theironai nangkha jara hamba